Khăp ing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi Jrai New Free anai lĕ kiăng yua dah lu ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta tui duah, kơsem lăng tơña kơ bruă ƀing hiư̆m pă lĕ, ƀing mơnuih tị nạn, đa rơnŭk mơ̆ng thời ñu rơnŭk blah ngă dih, thời chiến tranh dih. Lĕ ƀôn mơnuih ƀôn sang Dega ta lĕ ñu hmâo mơ̆ tơlơi anŭn. Yua anŭn, mông anai kơmơi hmâo biă mơnit mông Jrai New Free anai lĕ ruă ruê brơi abih bang ayŏng adơi plơi pla ta anăm rŭng răng lĕ kơjăp ôh. Yua ta ñu phara hăng ƀing rơnŭk mơnuih ƀing ia hlơr. Anŭn anai ñu kơ ruă ruê ia hlơr anai ñu thâo, ƀing Yuan yơh lĕ klă hĭ mĭt wa. Anŭn tơ ñu đuaĭ lĕ ñu ƀu hmâo hră gah chính phủ Mỹ chấp thuận ôh, kơnơ̆ng đuaĭ ñu iâu lánh nạn vì kinh tế anai, lánh nạn về ñu chiến tranh. Anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi hrăm ar ƀing ñu có thể mơ̆ng anŭn lĕ hmâo dữ liệu tăm hmâo 80.000 kơ mơnuih. Anăp anai, anăp brơi lĕ. Pơ ƀing Dega ta lĕ anŭn thành phần hmâo mơ̆ biă, hlơi pô soh mĭt wa. Anŭn kơmơi kơsem lăng ayŏng adơi plơi pla anŭn, anŭn ƀu hmâo đơi ôh, ƀing mơnuih pơ Mi dih ƀu hmâo đơi ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ayŏng adơi ta sa mơnuih hiam sa mơnuih yơh. Tui hăng tơlơi pô pơhiăp anai iâu, ñu iâu văn phòng Sở Di trú anai lĕ, kiăng yơh lĕ biă, pô ñu dŏ pơ Mi, kơ tơlơi yơh lĕ phân tích và bình luận. Ñu iâu Mỹ vẫn bị trục xuất như thường. Kơ tơlơi anai, hăng tơlơi tŭm klôm abih bang ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh klă, ta thâo mĭn. Tơlơi mơdah đĭ, hăng tơlơi mơthưr, ruă ruê, kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta anai hiư̆m ƀơi lĕ. Yua dah lu mơnuih đa ƀuh. Ta anai arăng trục xuất abih yơh, ta anai dŏ pơ Thái anai tơlơi rŭng răng arăng ƀu tŭ jum ôh ta anai, ƀu djơ̆ ôh mĭt wa. Brơi ih hmư̆ pơñen, brơi thâo klă. Mơnuih nao lăn pơmăng kơ ñu phara. Pơ mơnuih mŭt lăn tlê ñu phara. Yua anŭn brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta anăm kơjăp lĕ rŭng răng ôh. Anŭn hơdră phrâo hmâo kơmơi tui mơdah brơi ruă ruê brơi kơ ayŏng adơi plơi pla ta. Hmâo kơmơi mơnuih dah ôh. Yua hơget lĕ. Ih thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn dŏ pơ anih Campuchia dih hlâo anŭn hmâo tơlơi ôh ƀu dưi arăng ƀu ñŭn ôh, hiư̆m pă ur klĕ. Mông ñu đuaĭ klĕ, tăm mông anŭn anai arăng ƀŏk đuaĭ abih. Nao anih ta tlâo mĭt wa. Anai ñu hlơi dŏ pơ Campuchia đuaĭ klĕ ñu thâo. Hlơi dŏ pơ Campuchia ñu nao pơ Mi ñu hmư̆ kơ tơlơi ñu thâo tơlơi anai. Anŭn rơnŭk ta anai hmâo phara lắm mơ̆. Hơdră tổng thống Donald Trump anai lĕ abih bang bruă ñu ngă ñu hmâo chiến lược ñu lĕ. Ñu kăn lĕ pô dih, kăn lĕ pô anai ñu mă bruă kiăng dah hơdră nước Mỹ. Anŭn mĭt wa. Yua anŭn akŏ ñu čih nao Mỹ vẫn bị trục xuất như thường. Anŭn mơi brơi hmư̆ sơkai bình luận kơ tơlơi ñu iâu Sở Di trú anai. Xem lăng mĭt wa, tơlơi lĕ biă. Johnny đã chia sẻ ở trong tập trước. Ở trong tập trước, Johnny có một tập chia sẻ với quý vị rằng là có quốc tịch Mỹ rồi nhưng mà vẫn bị trục xuất. Thì sau khi cái video clip đó lên, Johnny đã nhận được rất là nhiều cái sự phản hồi cũng như công kích từ rất nhiều người, già có, trẻ có, trung niên có, về những cái vấn đề này, nói là Johnny nói tầm bậy tầm bạ, Johnny nói sai, Johnny nói không đúng, hay là còn nói là họ ở Mỹ mấy chục năm và chưa bao giờ họ thấy cái vấn đề mà có quốc tịch rồi mà bị trục xuất hết. Thì kính thưa quý vị, Johnny muốn nói với quý vị một điều thôi. Thứ nhất, quý vị ở Mỹ mấy chục năm và tổng số người quý vị biết, quý vị gặp, quý vị giao tiếp, quý vị tiếp xúc nó được bao nhiêu người? Nó có bằng cái số lượng mà 400 triệu dân Mỹ đang ở Mỹ, đang mang quốc tịch Mỹ hay là không? Và nó có bằng cái số lượng của những người đã nhập quốc tịch Mỹ hay là không? Những cái điều quý vị không thấy, quý vị không biết, quý vị chưa bao giờ thấy, không có nghĩa là nó không xảy ra. Và tất cả những thông tin Yua anŭn mĭt wa, kơ tơlơi mđung kơ tơlơi yơh lĕ, lĕ ih ƀuh klă kơ sơkai ră lĕ. Ñu iâu Thân Văn Hoàng anai lĕ, bruă wê kơ tơlơi ñu iâu dah kơ thư. Hăng tơlơi brơi kơ rĭm tơpul, phung mơnuih thâo kơ bruă. Hăng tơlơi nhập quốc tịch Mỹ lĕ ăt tui trục xuất mơ̆n. Anŭn ta pơmĭn. Yuan pia ngạc nhiên anai jing, kơ tơlơi anai yơh. Pơ nhập quốc tịch hiư̆m pă tui trục xuất lĕ. Jing ñu tơbiă, ñu iâu lánh nạn, ñu iâu thời chiến tranh anai, lánh nạn vì kinh tế anai, ñu có thể nhập quốc tịch Mỹ. Nhưng mơ̆ng anŭn ñu ƀu hmâo hră sơ yơh truh kơ lĕ mơnuih nước Mỹ, quốc gia Mỹ, ñu chấp thuận tơ ñu ôh, tui ƀơi anŭn, kơnơ̆ng tui nhập quốc tịch đôč. Anai ñu ta mĭn nhập quốc tịch ñu an toàn biă mă yơh, ñu ƀu thâo kơ tơlơi hră mơar kơ ñu mơ̆ng phŭn kơ ñu mŭt anŭn lĕ ñu bị, ñu iâu đàn áp mơ̆ hă. Ñu ƀôdah ñu kơ thuộc kơ liên UN mơ̆ hă. Ƀôdah chính phủ Mỹ chấp thuận mơ̆ hă. Anŭn hă nước Mỹ hă anai lĕ lu hă anai lĕ tăp năng anai ngă tơhan mơ̆. Anai ngă tơhan anai čar dih anai ăt ră iâu kơ lĕ trục xuất. Anŭn anai mơ̆ kơ, jing tơlơi biă phŭn akha ñu lĕ jing arăng tuai kŏ kơ ñu hră mơ̆ng ñu mŭt čar Mỹ, yua hơget ñu. Ñu thuộc kơ liên chính phủ mơ̆ hă, ƀôdah ñu lĕ jơlan pơrơngao đôč, ƀu hmâo chính phủ ôh. Yua đất nước Mỹ lĕ tui ta ƀuh hơdră lĕ nước Mỹ là tự do. Bất cứ pô hlơi dưi nao tơlơi phi ƀơ̆ng đĭ piar anai dih lĕ ñu tự do yơh. Ih dưi ih hmâo prăk, ih dưi hơdip čar Mỹ lĕ 10 năm hoặc 30 năm, ih dưi nhập quốc tịch Mỹ. Ih nhập quốc tịch Mỹ lĕ mă hlâo ih nhập quốc tịch Mỹ arăng xét kỹ càng tơlơi hră mơar. Ih dưi đóng thuế Mỹ djăp mơ̆. Ih hmâo trốn thuế mơ̆. Mơ̆ng anŭn ih hmâo soh tơlơi phiăn Mỹ mơ̆. Anŭn arăng brơi nhập quốc tịch Mỹ. Tui anai. Anŭn anai mơnuih pơ Mỹ hă anai lu mơnuih nhập quốc tịch Mỹ, mơ̆ng anŭn ñu ƀu hmâo hră chính phủ Mỹ chấp thuận ôh. Kơnơ̆ng dưi nhập quốc tịch đôč, ñu hmâo phŭn akha ñu đuaĭ mơ̆ng Việt Nam, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc, ƀôdah mơ̆ng Malai, ƀôdah lu čar mơkŏn mŭt čar Mỹ lĕ. Ñu nao liên trôi đôč, ƀu hmâo liên, ñu iâu sơ yơh truh ôh jing, ƀu hmâo nao jơlan kơ tơlơi phŭn ôh. Liên Hợp Quốc chấp thuận ôh jing. Anŭn, tơlơi ră anai lĕ jing Tổng thống Donald Trump anai ñu xét duyệt kơ abih bang. Anŭn anai mơ̆ng Quốc hội ñu thảo luận ră anai lĕ ñu glăk, thảo luận kơ lĕ ƀing nhập quốc tịch Mỹ lĕ. Hlâo ñu kơ suôt lĕ ñu lăng kơ danh sách hră mơar pô anŭn ñu đóng thuế djăp mơ̆. Pơhiam čar Mỹ mơ̆, kơ̆t ñu djru čar Mỹ lĕ. Anŭn mơnuih lu mơnuih dŏ čar Mỹ đa ngă công an anai, ngă cảnh sát anai, ngă anai anai, lu mơta xây dựng nước Mỹ. Anai ƀing ñu anŭn ăt tui hưởng mơ̆, tui dŏ hơdip čar Mỹ. Anŭn tơlơi sơkai ruai anai yua anŭn, ñu bình luận anai lĕ kơ tlaih čun brơi mơnuih ñu iâu di cư bất hợp pháp. Laih dơ̆ng ƀing di cư hmâo hră mơar ñu yap quốc tịch kơ tơlơi brơi thâo. Anŭn tơlơi ruă ruai anai mơi ruai anai brơi tơ ih anăm čut čran ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi ruai anai lĕ jing ƀing mơnuih dŏ čar Mỹ dih. Wơ̆t ƀing mơnuih lánh nạn dŏ čar Mỹ dih thời chiến tranh thŭn 75, dih thŭn 68, 86, kơ tơlơi đuaĭ čar Mỹ dih. Brơi ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo. Để xem lăng tơlơi video biă mơ̆n ƀă. Trên những cái video clip Johnny chia sẻ với quý vị là những cái thông tin để quý vị hiểu biết thêm về những cái vấn đề xung quanh chúng ta. Thời đại này là thời đại 5.0 rồi. Cách đây mấy chục năm trước, Google chưa có phát triển, mạng xã hội chưa có phát triển, quý vị có thể nói là quý vị không biết thông tin đó. Nhưng thời đại bây giờ rồi, thời đại 5.0 rồi, người ta lên đến cung trăng rồi. Thì tất cả những cái vấn đề nó đều nhan nhản ở trên online, ở trên Google. Và những cái thông tin Johnny chia sẻ, Johnny làm video clip để chia sẻ với quý vị những thông tin về di trú và nhập tịch là để quý vị hiểu biết thêm thông tin, chứ không phải là làm video clip để cho quý vị lên và quý vị thể hiện cái sự thiếu hiểu biết của quý vị cho tất cả mọi người đều biết. Cho nên quý vị hãy nhớ rằng là khi chúng ta tiếp nhận một cái thông tin nào đó, nó không đúng với cái sự hiểu biết của chúng ta, thì mặc nhiên chúng ta nên tìm hiểu lại cái thông tin đó, xem nó có đúng hay không, nó có thật hay không, và dựa vào đâu để mà cái người nào đó họ nói về cái thông tin đó cho chúng ta, trước khi mà chúng ta lên tiếng công kích và chúng ta lên tiếng phản bác cái điều đó và cho rằng người đó tào lao, người đó nói tầm bậy tầm bạ. Và trong chương trình ngày hôm nay, Johnny sẽ xin cung cấp thêm những thông tin để dành cho quý vị nào mà thật sự muốn tìm hiểu thông tin về vấn đề này. Đó là cái vấn đề quý vị có quốc tịch rồi nhưng quý vị hoàn toàn vẫn có thể bị trục xuất như thường. Theo dẫn dụ, Johnny hôm nay Johnny sẽ dẫn dụ ra tất cả những cái luật nào đó liên quan đến cái này. Quý vị chỉ cần Google ra một cái, nếu quý vị chịu đọc là quý vị sẽ ra ngay. Một nhóm người Việt Nam của chúng ta ở Việt Nam hoặc ở nước ngoài cũng thế, mang cái bệnh lười đọc. Và hôm nay thì Johnny sẽ biết luôn là một nhóm người đó là bắt đầu thể hiện ra mình là những người lười nghe và lười tìm hiểu. Cái điều đó vô cùng tai hại. Johnny làm việc với những người Mỹ, những người ở ngoại quốc. Không. Ok, anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀuôn sang ih hmư̆ laih tơlơi yơh lĕ. Anai ñu tơlơi yơh lĕ anai dŏ dlông, anai ñu tui abih bang bruă tơlơi kơ mơi mơdah đĭ ih hmư̆ laih. Abih bang bruă yua mơ̆ng kơ phŭn akŏ ñu lĕ kiăng lĕ. Tơ ñu ƀing ƀu hmâo hrăm ar mơ̆ng phŭn tơ ôh. Hiư̆m pă lĕ ƀing hmâo hrăm ar mơ̆ng phŭn lĕ, kơnơ̆ng ñu đuaĭ lŏn ia, ƀôdah lŏn dlai. Ƀu hmâo thông qua kơ ñu anŭn xây dựng tru ôh. Leh dơ̆ng ñu ƀu hmâo thông qua kơ ñu yua quốc gia Mỹ chấp thuận tơ ñu, jing đuaĭ kơdŏp tui čar anŭn, leh kơ lĕ ñu ngă hiam, 10 thŭn, ƀôdah 30 thŭn dưi nhập quốc tịch Mỹ. Anŭn yơh arăng yap jing mơnuih quốc tịch Mỹ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh arăng yơh mơ̆ng phŭn, arăng mă mơ̆ng phŭn akha anai yơh, yua jing ƀu hmâo phŭn akha ôh jing ñu hmâo čar Mỹ ƀu tŭ ư kơ bruă hơdră anŭn lĕ kiăng hmâo mơnuih ñu yua thuộc kơ UN, ƀu hmâo tŭ Liên Hợp Quốc, ƀing kơnăp tap chính thức ah, kơ tơlơi dưi mŭt tơma lĕ hơdip mơ̆ng čar Mỹ anŭn. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơi tlaih čun tơ anŭn bơni abih bang mĕt wa, sĭt nik mơi ruă ruê anai ka ƀu tŭ mơnum ôh, anai ñu rơkâo ih bình luận tơgŭ hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung anai hlâo hlâo mơčih mông laih, tơlơi lĕ anai, hmâo 11 mơnit đĭ mĕt wa. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem lăng.